Abazali besikolo samabanga aphezulu eCibeni Senior Secondary School base isebe lezemfundo kwiphonndo laseMpuma Koloni kwinkundla zamatyala okulandela ukubva befuna akukhutshwe iziphumo zabantwana bebanga likaGrade 12 abayi 400 nebebehlelel iimviwo kulonyaka uphelileyo. Elisebe lizimbambile eziziphumo zababafundi ngelithi bakrokrelwa kwibholo lokunganyaniseki. Ndatheli yethu ufundiswa Mhlekude unenkcazelo ethe vetshe. Fundiswa masikwamkele kwiindaba zethu khawusixelele banzi ngalenyewe. Enkosi lisakhanya kunyaka ophelileyo emva koba kuchotshelwe iziphumo zebanga leshumi kuthe kulonyaka xa kuphuma ezo ziphumo ke kwafumaniseka ukuba isebe eli liyakroka ukuba abafundi baphaya kwisikolo samabanga phakamileyo iCibeni apha esajonisi barhanelwa ukuba bakopile. Ilonto ke ngoku liye lazibamba iziphumo zabo. Lonto ke ngoku iyabakhalazisa abazali ngoba bathi abantwana babo bebenethemba lokuba bazawuyafuna izikolo kumaziko emfundo ephakamileyo iuniversity, kodwa ngoku akunjalongo. Bathi bahleli nabafundi emakhaya, abafundi abaxhalabileyo bona kuqala bengazi ukuba ukusukela ngoku kuzawuthini. Ilonto ke ngoku bezocela uncedo ezinkundleni uba iinkundla mayibe zizo ezinyanzelisa isebe ukuba likhuphe okanye likhulule eziziphumo. Ngoku sinaye omnye wabazali abaxhalabileyo, umama uBongiwe Ganyaza, ezasixelela ke bona uba kutheni bede banyanzelise nje, ngoba lento ayiqali ukwenzeka. Sike safumana nento enje ekumila kunje apha kwisikolo sasenogemane, nalapho ke saye zabanjwa iziphumo kwade kwaphuma ke ngoku isigwebo soba mabade abantwana babe bayazifumana iziphumo zabo. Mamganyaza, enkosi, kutheni nilapha namhlanje? Silapha kuba sizocela into ba sincediswe into ba isebe likhulule iziphumo zabantwana bethu. Sinengxaki abantwana basemakhaya abatyi baxhalabile bambi bakwisimo esirongo kakhulu. Ngesizathu esithi abanye babo bebesebethathiwe eziuniversity nabo NSFAS ngoku abanazinto zokusa. Abakwazi ukuyamkela lento into babe bevolunteer unyaka wonke, akhonto bayiphetheyo esandleni ekupheleni konyaka. Isebe lirhanela ukuba abantwana bakopile. Ningabazali nina kutheni lento nide nizise isebe ezinkundleni, ngoba njengoba sitsho ayiqali kwenzeka lento, kodwa nina nivena qomba manizise isebe enkundleni lizophendula? Sifuna ukucaciselekwa sonele ngoba akhonto isiveziweyo, akhomntu uvelayo othi nansi into ndiyibambile abantwana beni bakopile. Injani nje imeko yabantwana xa uthi kuyijonga, ngoba nawe unomntana uhlele endlini ongafundiyo njengangoku? Abantwana abatyi, bachiki, abasakontroleki, banestress. Iwesi ke nakuthi singabazali sinestress kubi nje ezindlini kutense. Ithemba lenu ke ngoku ngokuzapha enkundleni nethemba loba kuzawuthini? Sinethemba loba xa ngaba isebe linokusithobela likhulule results, sinokuncedisa ukuthi noba sekulate kanjani sivuleleke abo bebefumene izikolo bephumelele bakwazi ukuncedisa into ba at least kungaphela unyaka behlele emakhaya. Nkosi, ngumzali lowo Bongiwe Ganyaza, omnye wabazali abalapha namhlanje bezonyanzelisa isebe lemfundo ukuba likhulule iziphumo zebanga leshumi labafundi abakumakhulu-427 baseCibeni esajonisi. Isebe ke lemfundo asikadibane nalo okwangoku ngoba kodwa kona lilapha kulommandla wase-OR Tambo namhlanje kwesinye sezikolo zalapha. Ndiqinisekile uba sawuthi emva koba sifumene uba ijaji ithini na apha kule nkundla iphakamileyo yasemthatha, sive sidibane nalo lisinike impendulo. Manibuyisele intambo kuwe lisakhanya. Sibambe ngazo zibini ke kwintatheli yethu ufundiswa Mhlekude nebesimbambe ngqo eseMpuma Koloni.